Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pelajaran kita Al-Asma'ul Husna, dan menurut ukuran urutan tertib pelajaran kita, sampailah kita pada hari ini nama Allah yang ke-28. 28. Yaitu nama Allah Al-Fattah. Al-Fattah maknanya yang maha membuka. Yang maha membuka. Oleh sebab itu, umat Islam perlu tahu bahawa salah satu nama dari Al-Asma'ul Husna adalah Al-Fattah, yang diambil dari perkataan Al-Fatih. Sebabnya Al-Fatihah maknanya pembukaan. Buka saja Al-Quran, mula-mula kita jumpa Al-Fatihah. Pembukaan. Fataha yaftahu maknanya membuka. Alat untuk membuka namanya miftah, iaitu kunci. Kunci itu miftah. Dari perkataan fataha yaftahu, iftah, fathan. Miftah, alat untuk membuka. Dengan kata lain, miftah maknanya kunci. Bagi mereka yang sudah terbiasa mengamalkan salawat Fatih, perlu dengar penerangan tentang nama Allah Al-Fattah ini. Apakah wajar Al-Fatih lima ughliqa diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Al-Fatih adalah salah satu daripada nama Allah, spesifik untuk Allah saja, yang mampu membuka segala yang tertutup. Gara-gara tidak belajar nama Allah Al-Fatih atau Al-Fattah, mereka berikan nama dan sifat itu kepada selain Allah. Boleh merosakkan akidah. Sila dengar penjelasan tentang nama Allah Al-Fattah. Kalau kita faham, kita tidak akan melakukan atau membaca selawat Al-Fatih. Okey, itu sebagai mukaddimah.
Bila ditanya apakah ada dalilnya, Pak Ustaz, nama Allah Al-Fattah ada. Antara lain firman Allah dalam surat Saba ayat 26, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul yajma'u bainana wa baina Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqq wa huwal fattahul alim. Katakanlah, hai Muhammad, Tuhan kita akan mengumpulkan kita semua. Katakanlah olehmu, Allah, Tuhan kita akan mengumpul kita semuanya di padang mahsyar. Kemudian dia, yakni Allah, memberi keputusan. Yaftahu di sini maknanya memberi keputusan antara kita dengan benar. Dan dialah Maha Pemberi keputusan dan Maha mengetahui. Al-Fattah di sini sebagai nama Allah diterjemahkan dengan yang Maha memberi keputusan, yang Maha memberi hukum, yang Maha memberi ketetapan atau ketentuan sama ada syurga atau neraka. Itu juga di antara kandungan makna Al-Fattah, selain membawa makna yang Maha membuka. Kita perlu tahu satu-satu nama Allah terkadang-kadang memiliki banyak makna. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala sebagai hakim di mahkamah ilahi kelak di padang mahsyar. Dialah yang bertindak sebagai Al-Fattah. Al-Fattah maknanya yang membuat keputusan. Okey. Untuk itu kita berpindah kepada bahagian makna Al-Fattah. Di sini baru kita jelas. Ada berapa makna Al-Fattah? Al-Fattah, Allah yang Maha membuka, adalah bentuk mubalaghah. Mubalaghah maknanya bersangatan, berlebih-lebihan. Dari perkataan Al-Fatih, makna Al-Fatih asalnya yang membuka. Tapi bila Al-Fatih dijadikan Fattah, yang sangat-sangat membuka. Jadi sirat mubalaghah maknanya bentuk untuk menyatakan bersangat-sangatan. Ustaz buat contoh. Tabagha memasak. Tabikh orang yang memasak. Tapi bila at-tabikh disebut dengan tabbakh, pakar memasak, chef, dia hebat dalam memasak.
Syariba, minum. Syarib, orang yang minum. Tapi kalau syarab, selalu digunakan untuk kaki botol. Sangat suka minum. Minum arak. Syarab. Macam itulah Al-Fatih. Dari kata Fataha membuka, Al-Fatih yang membuka, Al-Fattah yang bersangat-sangatan dalam hal membuka dan memberi keputusan. Okey. Adapun Al-Fathu, ia adalah sifat. Al-Fathu dalam bahasa ialah membuka apa yang tertutup. Sebabnya Allah berfirman di dalam surat An-Nasr, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Apabila datang pertolongan Allah dan Al-Fath. Al-Fath maknanya pembukaan kota Mekah. Mekah yang ditinggalkan oleh Nabi ketika hijrah ke Madinah. Nabi menyusun kekuatan di Madinah. Setelah 8 tahun, Nabi datang ambil balik Mekah. Hancurkan segala berhala di sekitar Kaabah. Perbuatan itu dipanggil Fathu. Atau bahasa lengkapnya Fathu Mekah. Pembukaan Mekah. Mekah dibuka balik untuk orang-orang Islam sahaja. Yang sebelumnya dikuasai oleh musyrikin penyembah berhala. Apabila datang pertolongan Allah, Nasrullah, maksudnya kemenangan dalam perang Badar. Wal Fath, dan pembukaan. Selalu juga diartikan dengan penaklukan kota Mekah. Makna yang sebenarnya pembukaan balik, ambil balik kota Mekah. Sebab Mekah memang milik orang-orang yang beriman. Dijadikan oleh Allah rumah pertama untuk beribadat adalah Kaabah. Okey. Jadi Al-Fathu menurut bahasa ialah membuka apa yang tertutup. Apakah sesuatu yang tertutup itu mahsusat, yang bersikap konkret, nyata, seperti buka pintu, atau membuka itu yang bersifat abstrak, maknawi, atau istilahnya yang bersifat ma'qulat. Terbuka hatinya untuk mendengar ceramah Uday yang selama ini bukan membenci lagi. Sebab orang tuduh Uday itu punya pahaman sesat. Dia ikut selama ini. Pada satu hari, hatinya jadi berubah. Terbuka hatinya, tidak dengar. Biasanya orang yang tak menyukai Uday ini, dia hanya dengar dari cakap-cakap orang. Oh, sesat, tak betul, bawa ajaran songsang. Lalu percaya. Pada satu hari, diam-diam dia dengar YouTube Uday. Betul juga ya. Semua yang Uday cakap ini ada dalilnya. Itu maknanya Allah buka hatinya
bukan yang bersifat konkret, tapi makulat, akalnya. Dia menjadi insan yang open minded, menjadi orang yang terbuka fikirannya. Kesemua itu adalah kerja Allah. Allah Subhanahu wa taala bukan hanya membuka yang tertutup dalam bentuk mahsusat, physically konkret. Allah juga lah yang membuka yang bersifat makulat. Pemikirannya terbuka. Yang selama ini ta'assubnya dengan adat istiadat nenek moyang, mendarah mendaging, tapi lama-kelamaan dia terbuka hatinya untuk mengikuti Quran dan Sunnah. Membuka juga namanya. Cuma yang kedua ni dipanggil membuka secara ma'kulat, atau istilah lain maknawiyah, atau dalam bahasa moden barangkali yang bersifat abstrak, tak nampak. Alhamdulillah hari ini dah terbuka hatinya. Yang selama ini tidak salat, sekarang dah salat. Dan selama ini dedah aurat di khalayak ramai, sekarang terbuka hatinya untuk tutup aurat. Terbuka juga. Jadi Al-Fattah yang maha membuka mempunyai makna Al-Hukmu, Al-Muhsinu, Al-Jawad. Jadi Allah Subhanahu wa taala yang punya nama Al-Fattah, dia adalah zat yang memberi keputusan dan keputusannya tak boleh dirubah. Al-Hukmu iaitu hukum yang memberi kebaikan. Al-Muhsin sebenarnya yang memberi kebaikan itu Allah. Bukan bos kita, bosku. Bukan ibu bapa kita yang berbuat baik pada kita. Mereka sebenarnya penyalur saja. Allah Subhanahu wa taala gerakkan hati orang-orang berkenaan untuk menolong kita. Itu sebenarnya Al-Jawad yang Maha Pemurah. Kalau Allah Subhanahu wa taala tidak gerakkan hati majikan kita, bos kita, ketua kita, kita tak akan mendapat. Itu makna Al-Fattah. Okey. Kita kena faham dulu makna Al-Fattah. Niscaya kita akan dapat jawapan mengapa sesetengah ulama tak setuju dengan selawat Al-Fatih yang berbunyi Allahumma salli ala Muhammadin Al-Fatih lima ughliq. Allahumma salli ala Muhammadin Al-Fatih lima ughliq. Ya Allah, berilah selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membuka segala yang tertutup. Allahu Akbar. Siapa itu Al-Fatih yang membuka segala yang tertutup? Allah. Sebabnya setengah ulama mengatakan selawat tersebut ada unsur syirik. Sebab sudah memberi hak Allah, sifat Allah kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beramal selama ini hanya ikut-ikutan tapi tak faham.
ditambah pula ta'assub secara sembrono, akhirnya ikut saja. Nah, hari ini kita ingin bongkar mengapa ada ulama akidah yang mengatakan jangan baca selawat Al-Fatih sebab ia bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia direka oleh orang-orang alim zaman dahulu yang kemudian diteruskan tanpa dipertikaikan. Tapi mesti ingat ada ulama yang tidak setuju. Dasarnya itu sebab Al-Fatih diambil dari perkataan Al-Fattah, Al-Fatih yang menjadi Al-Fattah dalam bentuk yang bersangatan itu hanya milik Allah Azza wa Jalla. Nah, sekarang kita ingin berpindah pada jenis-jenis Al-Fatih. Sifat Allah Al-Fathu, pembukaan yang tersirat di dalam namanya Al-Fattah, yang maha membuka, terbagi kepada dua jenis. Kita pernah sebut sebelum ini ketika membahas tentang Mu'tazilah, yaitu golongan yang mengutamakan akal daripada nas Quran dan Sunnah. Mereka mendakwa bahawa Allah tidak ada sifat. Allah mendengar dengan zatnya, Allah melihat dengan zatnya, Allah berkata-kata dengan zatnya. Beza dengan kita. Allah ada zat dan Allah juga ada sifat. Zat Allah yang Maha Esa. Zat. Dia memiliki bermacam-macam sifat. Maha mendengar, maha melihat, maha mengetahui, maha bijaksana. Zat beza dengan sifat. Itu sebabnya manusia yang zatnya seorang. Ustaz itu pemurah, ustaz itu penyabar, ustaz itu peramah. Lihat, dah tiga dah. Ustaz tersebut tetap ustaz yang satu. Ustaz itu zat. Dan ustaz boleh memiliki beberapa sifat. Itu sebabnya golongan Mu'tazilah bagi kita, walaupun mereka umat Muhammad, tapi mereka di dalam kesesatan. Oleh sebab itu, kalau Allah Subhanahu wa taala memiliki 99 nama, sedangkan dalam setiap nama pula ada sifat, di situ saja sudah ada 99 sifat bagi Allah. Adalah mustahil Allah memiliki nama tetapi Allah tidak memiliki sifat dalam nama tersebut. Ustaz contoh. Ustaz beri contoh. Nama Allah Ar-Rahman. Sifat yang ada dalamnya rahmat. Demikian juga Ar-Rahim. Sifat yang di dalamnya rahmat. Allah punya nama Al-Adil. Sifat yang ada di dalam adil, Al-Adlu, keadilan. Allah Subhanahu wa taala menamakan dirinya Al-Hakim, Maha Bijaksana. Sifat yang ada di dalamnya Al-Hikmah. Jadi berbalik ke dalam nama Allah Al-Fattah, di dalamnya ada Al-Fathu. Dan Al-Fathu iaitu pembukaan ini ada dua jenis maknanya. Pertama, Fathatun bi hukmihi dini wa hukmihi jazai. Pembukaan pada hukum agamanya dan hukum pembalasannya. Ingat ya, pembukaan juga membawa ketetapan. Hukum maknanya ketetapan, halal, haram, makruh, sunat,
hukum. Hukum itu maknanya ketetapan. Sama ada al-hukmu fathatun bihukmihi dini. Hukum agama, yang ini halal, ini haram, itu hak Allah. Wal jazai, memberi balasan kebaikan ke pahala, selanjutnya masuk syurga, atau memberi balasan terhadap perbuatan jahat, iaitu siksa, azab, atau masuk neraka, itu peranan Al-Fattah. Dan yang kedua, fathatun bihukmihil qadari. Pembukaan dengan hukum takdirnya. Maknanya Allah juga punya hak menetapkan hukum berdasarkan takdir. Kita dah belajar pada buku 1. Ada takdir azali. Ada takdir yaumi. Dan macam-macam takdir. Sila baca pada buku 1. Takdir itu sudah tertulis di Lauh Mahfuz sebelum kita lahir. Malah sebelum wujudnya langit dan bumi. Itu ketetapan daripada Allah yang kita tak tahu. Jadi, coba dengar penjelasannya. Adapun yang dimaksudkan dengan pembukaan jenis pertama, yaitu pembukaannya dengan hukum agama, ialah apa yang dia syariatkan melalui lisan para rasulnya, segala yang diperlukan oleh hamba-hambanya yang mukallaf, aqil baligh, agar mereka boleh berada di atas landasan siratal mustaqim, jalan yang lurus. Ini yang kita bahas beberapa hari yang lalu. Doa yang paling kerap seharian kita memohon, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Jalan itu Allah yang telah tetapkan. Allah dah sebut dalam Al-Quran. Jalan itu adalah jalan yang ditempuh oleh orang-orang yang telah Allah beri mereka nikmat. Para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Oleh sebab itu dalam hidup, ingin berada di atas jalan yang lurus, ikuti saja 4 kelompok tersebut. Untuk kita orang akhir zaman, tentu saja Nabi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni sunnah Nabi. Kalau tidak ada dalam sunnah Nabi, boleh ikut ajaran Khulafaur Rashidin. Abu Bakar As-Siddiq, Umar, Uthman dan Ali, syuhada, dan terakhir sekali orang-orang saleh. Kita dah bahas dengan panjang lebar. Ini namanya Al-Fattah, dengan makna Allah yang punya hak untuk menetapkan hukum syarak. Hukum syarak itu dijelaskan oleh para nabi. Adapun yang dimaksudkan dengan pembukaannya tentang hukum pembalasannya, ialah dia memutuskan dengan adil antara para nabinya dan para orang-orang yang menentangnya. Para nabi akan selamat karena mereka patuh dengan ajaran Allah. Demikian juga orang-orang beriman kepada nabi. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Nah, siapa yang menentang kebenaran, menentang ajaran nabi, Allah Subhanahu wa taala akan putuskan hukumannya. Di antara para walinya dengan musuh-musuhnya, ketetapan dari Allah pasti berbeza. Dengan memuliakan para nabi dan pengikutnya yang setia. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam pengikut setia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta menyelamatkan mereka
dan mengalahkan dan merendahkan serta menyiksa musuh-musuh mereka dari kalangan orang-orang kafir. Kita kena faham ini. Sebabnya dalam hidup kita hendaklah senantiasa kepada orang-orang beriman. Sokong mereka. Walau bagaimanapun. Mereka ada kelebihan karena ada keimanan. Hati-hati menyokong orang-orang kafir. Sebab itu bercanggah. Siapa kelak pada hari akhirat yang akan mendapat pertolongan kepada Allah, daripada Allah? Bila kita menyokong perjuangan orang-orang yang beriman. Termasuk juga dalam hal ini pembalasannya pada hari kiamat nanti di antara makhluknya sesuai dengan amalan yang mereka lakukan ketika di atas muka bumi. Ustaz kira apa yang Ustaz tulis ini begitu clear. Ditambah pula penjelasannya oleh yang menulisnya sendiri. Sedangkan yang dimaksudkan dengan pembukaan atau penentuannya yang qadari, ini takdir. Yang sudah ditakdirkannya. Maksudnya ialah apa yang sudah ditetapkannya ke atas hamba-hambanya dari sudut kebaikannya, keburukannya, dari sudut manfaat dan mudarat, memberi dan menghalang dari sesuatu. Ada orang yang ditimpa oleh COVID-19. Sudah ditakdirkan oleh Allah. Ada pula orang yang dihalang oleh Allah daripada ditimpa COVID-19. Semuanya ini sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz. Cuma kita ingatkan ketika belajar dulu iman kepada takdir. Tidak boleh pasrah begitu saja. Itu sebabnya dalam pertanyaan salah seorang jemaah semalam yang Ustaz belum sempat jawab. Pak Ustaz, apa yang kita patut dahulukan? Doa, usaha, dan tawakal. Dari ketiga-tiga istilah itu, kita patutnya dahulukan yang mana? Nanti insya-Allah petang ini Ustaz akan jawab, Ustaz kirim dalam grup. Dari ketiga-tiga itu mesti usaha dulu, baru doa, baru tawakal. Dia diambil daripada ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon. Yang memohon ini hendaklah setelah kita berbuat salat ke, puasa ke. Ibadat sama dengan amal. Itu sebabnya kata ulama, al-ibadatu amalun wal amalu ibadatun. Ibadat itu adalah kerja, iaitu amal, dan amal itu adalah ibadat. Itu sebabnya iyyaka na'budu disebut lebih dahulu, baru wa iyyaka nasta'in, menunjukkan doa itu hendaklah dipanjatkan setelah kita berusaha. Itu sebabnya kata para ulama fiqh, doa hendaklah dilakukan setelah kita beribadat. Habis tawaf, doa. Habis sa'i, doa. Habis salat, doa. Doa itu kemudian. Nah, setelah itu baru tawakal pada Allah. Sila baca nanti jawaban Ustaz. Yang Ustaz akan kirim sore nanti, insya-Allah.
Okey. Nah, sekarang kita berpindah kepada keluasan makna Al-Fattah. Betapa hebatnya, luasnya nama Allah Al-Fattah. Nama Allah Al-Fattah dan dialah Khairul Fatihin. Sebaik-baik zat yang dapat membuka, mencakupi makna yang sangat luas. Di sini Ustaz Im pun ada 5 makna. Kita baca secara cepat karena pembahasan ini agak panjang. Pertama sekali, dialah Allah yang membuka segala pintu rezeki dan pintu rahmat untuk hamba-hambanya. Allah yang membuka. Itu kalau nak minta, minta pada Allah. Dialah yang membuka segala yang tertutup dari urusan mereka dan usaha mereka. Dialah Allah yang membuka segala yang tertutup. Nah, kita pula bagi sifat itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barangkali kita tak faham apa yang kita baca. Allahumma salli ala Muhammadinil Fatih lima ughliq. Ya Allah, berilah kesejahteraan, selawat ke atas Nabi Muhammad yang membuka segala yang tertutup. Padahal itu sifat Allah. Ini dinamakan syirik sifat. Allah ada sifat membuka, Nabi Muhammad juga ada sifat membuka. Tolong istighfarlah, tobatlah, henti daripada selawat Al-Fatih yang sememangnya tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tambahan pula ada unsur syirik di dalamnya. Tak ada masalah. Tobat. Kita dah sebut semalam kelebihan tobat sangat-sangat luar biasa. Sehingga kata Sufyan bin Uyainah, tidak ada nikmat yang paling besar setelah aku memeluk Islam kecuali adanya nikmat tobat. Kita yang selama ini tersalah langkah karena kejahilan, karena terlalu fanatik dan ta'assub. Mentang-mentang yang mengajar itu berserban besar. Bukan di situ letaknya ilmu. Ilmu terletak kepada dalil dan kefahaman. Hari ini kita tahu bahawa Al-Fatih atau Al-Fattah itu hanya milik Allah. Bukan milik siapa. Lalu dialah yang mengayakan. Dialah yang mengayakan yang fakir. Dialah yang memberi keselamatan terhadap yang bernasib malang. Dialah yang mempermudah segala kesulitan. Segala-galanya itu kerja Allah. Allah berfirman, "Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di." Apa saja yang Allah anugerahkan kepada manusia berupa rahmat, maka tidak ada seorang pun yang dapat menahannya. Dan apa saja yang ditahan oleh Allah, maka tak seorang pun yang sanggup melepaskannya sesudah itu. Memberi ke menahan itu kerja Allah Azza wa Jalla. Sama dengan zikir kita habis salat, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Ya Allah, tidak ada yang akan dapat memberiku segala yang Engkau tahan, dan tak ada seorang pun yang boleh menahan terhadap apa saja yang Engkau ingin beri kepada aku. Yang kedua, kehebatan nama Allah Al-Fattah. Dialah Allah yang membuka dan menentukan di antara yang hak dengan yang batil. Lalu dia menjelaskan sesuatu kebenaran dan membasmi kebatilan. Dia maha adil dalam menentukan sesuatu dan tidak pernah berbuat zalim dalam menentukan hukumnya. Dan Allah sebaik-baik zat yang memberi keputusan. Allah berfirman, Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Kita berdoa sebagaimana doa nabi-nabi terdahulu. Ya Tuhan kami,
berilah keputusan antara kami dengan kaum kami dengan hak. Dengan hak di sini maknanya dengan adil. Dan engkaulah pemberi keputusan yang sebaik-baiknya. Sebabnya pada ayat 59 surat An-Nisa, setelah Allah menyuruh orang-orang beriman, taatlah Allah, taatlah Rasul dan ulil amri. Lalu apa kata Allah? Bila kamu berselisih pendapat tentang sesuatu perkara, kembalikanlah perkara tersebut kepada Allah dan Rasul. Pada Allah maknanya pada Quran, pada Rasul maknanya kepada hadis Nabi yang sahih. Bukan lagi kepada ulil amri. Tak disebut pun. Yang ketiga, dialah yang membuka khazanah kurniaannya. Dialah yang membuka khazanah kurniaannya dan kemurahannya kepada siapa yang dia kehendaki dari kalangan hamba-hambanya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang kau buka kurniaanmu dan kemurahanmu untuk kami. Sebagaimana dia jugalah yang membuka khazanah kurniaannya untuk membinasakan suatu kaum sebagai istidrajan dan ujian dan kebijaksanaan. Maksudnya, selain Allah Subhanahu wa taala beri kelapangan, anugerah kepada orang-orang yang beriman, Allah Subhanahu wa taala juga beri anugerah dan keluasan rezeki kepada sesetengah golongan sebagai hukuman terhadap mereka. Istidrajan maknanya nikmat demi nikmat diberi untuk membinasakan, memusnahkan mereka. Itu sebabnya ada istilah nikmat istidraj. Nikmat istidraj ini maknanya seseorang yang apabila mendapat kesenangan membuat dia durhaka pada Allah. Dia dapat pangkat dengan kedudukan yang ada lalu dia rasuah. Himpun duit sebanyak-banyaknya. Tak cukup. Rasuah lagi. Under table lagi. Karena ada kuasa. Sainnya berlaku. Tak puas lagi. Memang sifat manusia tak pernah puas. Itu sebabnya kata Nabi, manusia apabila memiliki satu bukit emas, niscaya hatinya tetap menginginkan untuk memiliki bukit emas yang kedua. Sifat manusia macam itu. Rasuah lagi. Yang selama ini dia terus mendapat pembelaan, tiba-tiba bertukar pucuk pimpinan tertinggi. Akhirnya dia diambil tindakan. Nah, akhirnya malu. Ini yang disebut dengan kemurahan demi kemurahan yang diberi oleh Allah, tapi untuk mengazab orang tersebut. Ini yang dipanggil dengan nikmat istidraj. Akhirnya malu. Akhirnya dibuang kerja. Akhirnya tidak menjadi leader lagi sebab sabit kesalahannya di dalam mahkamah. Ini nak buat contoh. Ustaz tidak merujuk kepada siapa-siapa, tapi ini berlaku di mana-mana di dunia ini. Itu untuk menjelaskan ini maksudnya. Allah Subhanahu wa taala perkuatkan dengan ayat Quran. Falamma nasu ma dzukiru bih fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah
fa idahum mublisun. Coba dengar baik-baik terjemahan. Maka tatkala mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, lupa dengan peringatan Allah bahwa itu dan itu tidak boleh, dilarang, haram hukumnya. Mereka lupa. Kami pun membuka untuk mereka semua pintu-pintu kesenangan untuk mereka. Sehingga apabila mereka bergembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, lalu kami siksa mereka secara tiba-tiba, maka ketika itu mereka terdiam berputus asa. Tak boleh buat apa-apa lagi. Sebab kesalahannya sudah terbukti. Puluhan orang dipanggil untuk menjadi saksi. Sabit kesalahannya. Akhirnya terdiam, tak dapat cakap apa-apa. Allahu Akbar. Na'udzubillahi min dzalik. Sebabnya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, beliau begitu diangkat menjadi pemimpin, khalifah yang kedua, beliau berdoa, takut dengan istidraj ini. Apa bunyi doa Umar? Allahumma inni a'udzubika an akuna musadraj. Allahumma inni a'udzubika min an akuna mustadraj. Ya Allah, aku mohon dilindungi daripada mendapat nikmat istidraj. Nikmat istidraj maknanya nikmat demi nikmat Allah bagi, tapi makin Allah bagi makin sombong, makin Allah bagi makin durhaka, makin Allah bagi makin banyak maksiat yang dia lakukan. Lalu pada kemuncak dia mendapat kenikmatan, lalu Allah Subhanahu wa taala matikan dia sebelum dia sempat tobat, atau hukumkan dia karena terbukti kesalahannya di dunia lagi sebelum di akhirat. Sebabnya bila kita ada anak, ada suami yang kebetulan diangkat menjadi pemimpin ini, pemimpin itu, suruh baca selalu doa ini. Allahumma inni a'udzubika an akuna mustadraja. Ya Allah, aku mohon dilindungi daripada mendapat nikmat istidraj. Nikmat istidraj maknanya nikmat demi nikmat, tapi dengan tujuan untuk membinasakan orang itu. Yang keempat, dialah Allah yang menetapkan hukum di antara hamba-hambanya dengan al-haq dan dengan al-adl, adil, di dunia dan di akhirat. Ustaz ulang, Allah yang menetapkan hukum di antara hamba-hambanya dengan benar dan adil di dunia, sebagai contoh, dengan memberi keputusan dari sudut keagamaan, pembalasan dan takdirnya. Di dunia lagi Allah bagi. Orang yang tadinya hatinya tertutup, Allah bukakan hatinya. Orang yang tadinya malas belajar ilmu agama, Allah bukakan hatinya, rajin mendengar penjelasan-penjelasan Al-Quran dan As-Sunnah. Ini sebagaimana doa yang Allah ajar dalam Al-Quran. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Ya Tuhan kami, berilah keputusan antara kami dan kaum kami dengan hak atau dengan adil, dan engkaulah pemberi keputusan yang sebaik-baiknya. Kami mengajar ya Allah dengan lengkap dalil Quran dan Sunnah, tapi mereka tetap saja mengatakan kami ini sesat. Tolong ya Allah, perlihatkanlah kekuasaan. Ini makna doa. Oleh sebab itu, pendakwah-pendakwah ke arah kebenaran perlu baca doa ini, minta kepada Allah
Allah akan kabulkan. Berapa banyak hari ini kita yang dituduh sesat dulunya 40, 30 tahun yang lalu, sekarang jadi follower kita. Karena Allah SWT bukakan hatinya. Dan penyampaian kita konsisten insya-Allah. Istiqamah. Sebab kita tahu untuk menjadi insan yang bebas dari kerugian, bukan sekedar beriman, bukan sekedar amal saleh, bukan sekedar dakwah, tapi mesti ada yang keempat. Apa dia yang keempat? Wa tawasau bis sabri. Kita kena sabar dalam menyampaikan kebenaran. Sebab tugas pendakwah kebenaran exactly sama betul dengan tugas para nabi, para rasul. Sebagaimana para rasul ditentang. Orang yang ingin menyampaikan kebenaran juga akan ditentang. Itu sudah sunnatullah. Dan Allah berfirman, "Walan tajida li sunnatillahi tabdila." Kamu tidak akan temui sunnah Allah itu akan berubah-ubah. Tetap. Oleh sebab itu dalam menyampaikan kebenaran kita jangan serik. Jangan give up. Jangan putus asa. Teruskan. Ingat janji Allah pada ayat 7 surat Muhammad. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Bila kamu bantu agama Allah, Allah pasti akan bantu kamu dan Allah akan tetapkan pendirian kamu. Janji Allah, dan Allah tak pernah mungkir janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu di dunia. Ini belum lagi di akhirat. Allah akan hukum atau beri ketetapan dengan adil, dengan hak di akhirat, yaitu dengan memberi keputusan pada hari kiamat. Dia Maha mengetahui ketika menetapkan hukum di antara mereka. Setiap manusia layak mendapat ganjaran sesuai dengan usaha mereka ketika di dunia. Kalau kita senantiasa berada di atas kebenaran dan siratal mustaqim, syurga menunggu di sana. Tapi kalau kita melencong daripada jalan yang lurus, itu bermakna kita menempah neraka. Dan kita akan bersama-sama iblis. Na'udzubillah min dzalik. Yang kelima, terakhir. Dialah Allah yang membuka bagi para walinya kemanfaatan yang bersifat keduniaan dan keagamaan. Agamanya bagus, keduniaannya juga bagus. Dia membuka untuk golongan yang dia khususkan dengan berkat kelembutannya dan pertolongannya hati mereka yang tertutup. Dia membuka untuk golongan yang dia khususkan dengan berkat kelembutan Allah, pertolongan Allah. Mana-mana hati yang tertutup, membuka untuk mereka ilmu ketuhanan. Yang selama ini tak belajar Al-Asma'ul Husna, sekarang belajar. Ini ilmu ketuhanan. Yang selama ini tidak belajar Al-Quran, sekarang mula belajar tafsir Quran, karena Quran kalamullah. Al-Asma'ul Husna membahas nama-nama dan sifat-sifat Allah. Terbuka hati. Ini semua adalah anugerah Allah khas kepada orang-orang yang dia kehendaki. Begitu juga selain Al-Ma'arif Rabbaniyah, yaitu ilmu ketuhanan, juga hakikat keimanan, yaitu Al-Haqa'iqul Imaniyah, yang membawa kepada kemaslahatan atau kebaikan keadaannya yang menuju kepada jalan yang lurus, yaitu
siratal mustaqim. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, bila kita ada iman dan takwa, Allah Subhanahu wa taala akan beri kebahagiaan pada kita dunia dan akhirat. Ini dia ayatnya. Al-A'raf ayat 96. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatim minas samaa'i wal ardh walakin kadzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Ayat ini, kalau ingin hidup senang di dunia lagi sebelum di akhirat, fahami ayat ini. Ustaz tidak sebut hafal ayat ini, bukan. Fahami dan miliki sifat-sifat yang ada di dalam ayat ini. Apa kata Allah? Jika sekiranya penduduk negeri-negeri itu beriman dan bertakwa, iman dan takwa, niscaya kami akan membuka, la fatahna, asalnya kami akan buka, tapi dengan maksud kami akan limpahkan kepada mereka barakah dari langit dan barakah dari bumi. Barakatim minas samai wal ardh. Jika penduduk negeri itu beriman lagi bertakwa, niscaya kami akan buka atau kami akan limpahkan keberkatan dari langit dan keberkatan dari bumi. Kata ulama tafsir, maknanya keberkatan dari langit. Allah akan turunkan hujan. Dengan turunkan hujan, bumi jadi subur. Bila bumi subur, tanam apa saja akan keluar. Tumbuh-tumbuhan, pohon-pohonan, buah-buahan yang bermacam ragam. Itu keberkatan dari bumi. Ekoran dari turunnya keberkatan dari langit. Sebab untuk mendapat keberkatan dari langit dan bumi, ada dua syaratnya. Iman dan takwa. Dengan istilah lain, kalau di Indonesia, selalu para pendakwah di sana menyebut, kita perlu ada IT. Bukan IT sebagaimana yang kita selalu dengar. Bagi anak-anak moden, information technology. Teknologi maklumat. Faham komputer, faham ini, faham itu IT juga. IT. Bukan IT itu. Untuk mendapat keberkatan dari langit dan dari bumi, kita perlu memiliki IT. IT short form bagi I, iman, T, takwa. Oleh sebab itu tidak salah anak-anak kita tahu komputer. Tidak salah tahu ini dan itu. Tapi bekali juga mereka dengan IT dengan makna iman dan takwa. Okey, kita sampai ke bahagian berikutnya. Kehebatan Al-Fattah. Apa pula kehebatan Al-Fattah? Nama Allah Al-Fattah menjadi rujukan semua hambanya yang pilihan. Hamba pilihan, hamba yang beriman lagi bertakwa. Rujukan kita ada Al-Fattah, yakni Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu dengan nama Allah Al-Fattah ini, mereka memohon pertolongan. Di antara contohnya, ini doa-doa dari para nabi.
doa Nabi Nuh, doa Nabi Shu'aib, doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya menggunakan panggilan Al-Fattah. Nama Allah Al-Fattah. Doa Nabi Nuh antara lain, qala rabbi inna qaumi kazzabun faftah baini wa bainahum fatha wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Nuh berkata, ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah mendustakan daku. Maka itu atau oleh sebab itu adakanlah suatu keputusan antaraku dan antara mereka, dan selamatkanlah aku dan orang-orang yang beriman padaku. Doa Nabi Shu'aib pula, Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah keputusan antara kami dan kaum kami dengan hak, yaitu dengan adil, dan engkaulah pemberi keputusan yang sebaik-baiknya. Doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh baginda supaya berdoa, qul yajma'u bainana rabbuna summa yaftahu bainana bil haqq huwal fattahul alim. Katakan, hai Muhammad, Tuhan kita akan mengumpulkan kita semua, kemudian dia memberi keputusan antara kita dengan benar, dan dialah maha pemberi keputusan lagi maha mengetahui. Semua doa-doa itu bagus untuk kita amalkan, sebab doa itu doa para nabi. Tak ada salah bila kita gunakan doa itu untuk dalam konteks kita. Nah, sekarang kita berpindah pula kepada apabila nama Allah Al-Fattah diikuti dengan nama Allah yang lain, khasnya Al-Alim. Allah Maha Penentu hukum, menetapkan hukum, membuat keputusan, dan pada masa yang sama pula Allah Maha Mengetahui. Hadirin dan hadirat, manusia memberi hukum juga, menetapkan hukum. Itu sebabnya ada mahkamah. Tapi hakim di mahkamah tak sama dengan hakim di mahkamah ilahi di padang mahsyar, yaitu Allah. Sebagaimana firman Allah pada penghujung surat At-Tin, alaisallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Allah sebagai hakim di mahkamah ilahi padang mahsyar tidak ada tolak bandingannya. Sebab dia sebagai hakim penetapkan hukum, dia juga alim, maha mengetahui. Sedangkan mana-mana hakim di atas muka bumi, mereka juga menetapkan hukum, tapi mereka tidak memiliki ilmu sebagaimana yang dimiliki oleh Allah. Mereka perlu kepada saksi, dan mereka tidak tahu pasti saksi itu saksi yang benar atau saksi yang palsu. Walaupun dia berada di kandang saksi, membuat penyaksian, kadang-kadang sempat bersumpah lagi, hakim tetap tidak tahu apa yang ada di dalam hati saksi. Oleh sebab itu, ada kemungkinan hakim membuat keputusan yang sebenarnya tidak demikian. Sebab hakim hanya mengetahui apa yang zahir.
Tetapi Allah Subhanahu wa taala, Allah mengetahui apa yang ada di dalam hati setiap orang. Itu rahasianya mengapa Al-Fattah diikuti dengan Al-Alim. Oleh sebab itu segala bentuk keputusan yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan adalah sangat tepat dan jitu. Tidak akan salah. Sebab Allah tahu segala-galanya. Bukan hanya yang zahir tapi juga yang batin. Sebabnya kita jangan terlalu rekomen orang yang baik macam mana pun dia itu baik di mata Tuhan. No. Mungkin dia baik secara zahir lalu kita menilai baik. Tapi barangkali niatnya tidak ikhlas. Kita tak tahu. Keikhlasan itu rahasia yang hanya Allah saja yang tahu. Itu sebabnya kita umat Islam dilarang. Bila melihat seseorang baik macam mana pun, oh kita kata dia ahli syurga. No. Ustaz dah jelaskan sebelum ini. Dalam kuliah subuh kalau tak salah. Yang Ustaz antar baru-baru ini. Seorang sahabat bernama Osman bin Maz'un meninggal dunia di Mekah. Bukan Osman bin Affan ya. Osman bin Maz'un ini orang muhajirin yang berhijrah dari Mekah ke Madinah yang pertama meninggal dunia di Madinah sehingga dikuburkan di Baqi'. Dia orang yang taat. Pada hari kematiannya, kewafatannya, Nabi datang takziah. Juga datang beberapa sahabat, termasuk sahabiat, sahabat Nabi dari kalangan wanita. Seorang wanita sahabiat bernama Ummul Ala berkata di hadapan jenazah Osman, sungguh bahagianya engkau, wahai Osman bin Maz'un. Engkau pasti akan dapat kebahagiaan di alam barzakh dan di alam akhirat. Nabi dengar, kata Nabi, ya Ummul Ala, dari mana kamu tahu itu semua? Osman bin Maz'un akan bahagia di alam barzakh. Ya Rasulullah, siapa lagi orang yang akan dimuliakan oleh Allah kalau tidak seperti Osman bin Maz'un yang banyak berbuat baik, yang banyak disebutlah bermacam-macam kebaikan. Apa komen Nabi? Wahai Ummul Ala, aku Rasulullah. Aku sendiri tak tahu nasibnya. Engkau pula begitu yakin dia akan bahagia, dari mana kamu tahu? Aku tak tahu. Sejak daripada itu Ummul Ala bersumpah, demi Allah ya Rasulullah, mula hari ini aku tidak akan suci-sucikan manusia walau baik macam manapun dia dulu di dunia. Aku tidak akan rekomen dia. Itu sebabnya apa yang berlaku dalam masyarakat. Mentang-mentang seseorang itu baik, isteri yang baik, khidmat dengan suami, lalu dikatakan ahli syurga, akan jadi bidadari syurga. Dalam ilmu akidah itu dilarang. Sebab kita tak tahu. Yang tahu hanya Allah. Doa boleh. Berkat ketaatannya kepada suami, banyak menderma, kita doakan mudah-mudahan dia terhindar dari azab kubur. Ya Allah, jadikanlah kuburnya bagaikan taman-taman syurga. Tak boleh kata dia pasti menjadi bidadari syurga. No. Ini gunanya kita belajar. Semua komen-komen itu karena kejahilan. Tak belajar akidah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, terakhir kesan iman kepada
nama Allah Al-Fattah. Ada 4 dalam hal ini. Oleh sebab itu setelah 1 jam 5 minit kita dah bercakap tentang nama Allah Al-Fattah. Ustaz harap sikit sebanyak ada kesan di dalam jiwa kita masing-masing yang mendengar ceramah ini. Pertama, seseorang yang beriman dengan nama Allah Al-Fattah akan senantiasa yakin bahawa tiada yang dapat membuat keputusan hukum yang paling jitu, yang paling tepat kecuali hanya Allah Azza wa Jalla, sebab segala keputusannya adalah benar, belaka dan adil. Itu sebabnya kalau dapat ajaran dari seorang guru begini dan begitu, bila kita rujuk pada Quran dan Sunnah bercanggah, tolong dengan lapang dada ketepikan pandangan guru itu. Ambil apa yang Allah katakan. Yes, itu dia punya makna. Kalau fanatik dan ta'assub tuan guru, walaupun bercanggah dengan Quran dan Sunnah, maknanya dia tak faham makna Al-Fattah. Kalau faham pun, tidak memberi kesan kepada dirinya. Ilmu yang dia miliki, dia tidak amalkan. Itu yang Ustaz gunakan istilah semalam. Cinta kepada guru, boleh. Tapi cinta kepada guru atau kepada seseorang tidak boleh mengatasi cinta kita kepada Allah. Orang selalu katakan cinta itu buta. Betul? Bila A cinta kepada B, sangat cinta, dia tak kisah apa orang kata. Sehingga ada istilah cinta itu buta. Tapi sebenarnya macam Ustaz sebut semalam, love is not blind, but love make everyone blind. Cinta itu sendiri tidak buta, tapi cinta itu membuat seorang menjadi buta. Maksud Ustaz, bila cinta kita kepada Allah dan kepada Rasul, apa saja orang cakap, kita tak pandang. Yang kita pandang hanya kata Allah dan kata Rasul. Itu maksudnya. Cinta kita yang bersangatan terhadap Allah dan Rasul, terhadap Quran dan Sunnah, membuat kita terhadap apa saja pendapat yang bercanggah, kita akan tinggalkan. Yes. Ini yang dimaksudkan, but love make everyone blind. Kalau yang itu betul. Bukan cinta berdasarkan nafsu. Yang kedua, dia juga akan menjadi orang yang benar-benar yakin dengan keputusan yang dibuat oleh Rasulullah tanpa bangkangan sedikit pun. Sebab Rasulullah juga membawa kebenaran. Sebab baginda adalah utusan resmi Allah. Sebab dia yakin segala yang disampaikan baginda adalah benar. Daripada Al-Fattah. Coba lihat surat An-Nisa ayat 65. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Camkan baik-baik ayat ini. Ustaz bukan cakap suka-suka hati. Demi Tuhanmu, mereka pada hakikatnya tidak beriman hingga mereka menjadikan kamu, hai Muhammad, sebagai hakim dalam perkara-perkara yang mereka perselisihkan. Kemudian mereka tidak merasa keberatan dalam hati mereka terhadap keputusan yang kamu berikan dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Apa kata Nabi? Sami'na wa ata'na. Tanpa kita pertikaikan. Yang ketiga, dia sungguh yakin bahawa Allah Maha Pembuka segala yang tertutup. Lihat, Allah yang membuka segala yang tertutup, bukan Nabi Muhammad.
Al-Fatihu lima ughliq. Apakah dari sudut rezeki atau ilmu pengetahuan? Dialah Allah membuka pintu rezeki dan rahmatnya. Dialah yang maha pembuka mata yang tertutup daripada melihat keagungan Allah. Dan dia pula lah yang membuka hati sehingga manusia dapat melihat kebenaran dan melapangkan dada orang-orang yang sempit pemikirannya. Allah berfirman, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Dan pada sisi Allah lah kunci-kunci semua yang ghaib. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali Dia. Dan Dia mengetahui apa yang di daratan dan di lautan. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut. Ada ulama mengatakan bila amal 3 ayat pertama surat Ali Imran, dia akan dapat begini, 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 begini. Siapa yang amalkan itu, dia dapat begini, begini, begini. Fadilat-fadilat itu tuh begini, begini, begini. Panjang umur, murah rezeki, terhindar dari COVID-19. Itu perkara ghaib. Tak boleh kita merujuk dengan apa kata manusia. Kecuali manusia itu bergelar Rasulullah. Sebab beliau tidak bercakap berdasarkan hawa nafsu. Tapi semua percakapan baginda adalah wahyu. Ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Itu sebabnya kita lihat di dalam masyarakat begitu berkembang. Yang dipanggil dengan tip-top, macam-macam. Tanpa menyebut dalilnya dari mana. Tak boleh. Padahal kalau kita mau amalkan yang datang dari Nabi secara sahih, lengkap dengan dalilnya, tak terbuat kita. Sebagaimana yang Ustaz tulis di dalam buku Wirid Rasulullah pagi dan petang. Munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah, koleksi doa dan zikir, itu saja tak terbuat kita. Dan masing-masing ada dalilnya dari Nabi. Yang terakhir, yang keempat. Karena dia yakin bahawa Allah Subhanahu Wa Taala telah membuka pintu hatinya dan fikirannya daripada kejumudan dan kesempitan. Jumud maknanya otaknya beku. Lawannya open mind. Tak terbuka hatinya. Maka sebagai tanda syukur kepada Allah, dia juga berusaha untuk membuka fikiran orang awam. Nah, ini satu poin penting. Karena dia telah dibuka oleh Allah ilmunya terhadap kebenaran, dia juga berusaha membuka fikiran orang ramai. Dedahkan macam yang Ustaz sekarang sedang laksanakan. Ustaz tahu, Ustaz belajar, Ustaz tulis, Ustaz tak boleh guna untuk sendiri dan keluarga saja, tapi juga semua. Cuba dengar baik-baik. Demikian juga apabila dia dibuka oleh Allah pintu rezekinya, maka dia juga gemar menolong golongan yang susah dan kurang bernasib baik. Jangan bakhil. Allah buka bagi kita rezeki. Kita agih-agihkanlah yang namanya zakat, ke sedekah, ke wakaf, ke infak. Demikian kesan beriman kepada nama Allah Al-Fattah. Coba dengar apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna minan nasi mafatiha lil khairi wa maghaliqa lisyarr. Wa inna minan nasi mafatiha lisyarri maghaliqa lil khair. Fatuba liman ja'alallah mafatihal khair ala yadai wa wailun liman ja'allahu mafatihal syarr ala yadai. Rawah Ibnu Majah dan derajatnya hasan. Hadirin dan hadirat, hadis ini tidak kurang penting. Coba dengar baik-baik. Sesungguhnya sebahagian manusia menjadi pembuka kepada kebaikan
dan penutup kejahatan. Allahumma ja'alna minhum. Allah jadikan kita pembuka kepada kebaikan, penutup kepada kejahatan. Dan ada pula sebahagian manusia yang menjadi pembuka kepada kejahatan dan penutup kebaikan. Nah, yang itu pula suka ajak orang buat perkara khurafat, syirik, bid'ah. Dan dia halang orang ikut Quran dan Sunnah. Yang itu, yang kedua. Yang pertama, sebahagian manusia Allah jadikan dia sebagai pembuka kepada kebenaran, kebaikan, mengajak orang lain. Dan dia coba nahi mungkar, menghalang orang buat perkara tak senonoh. Ada dua jenis manusia. Lalu apa kata Nabi? Beruntunglah bagi orang-orang yang Allah jadikan kedua tangannya sebagai pembuka kebaikan, dan celakalah bagi orang-orang yang Allah menjadikan kedua tangannya sebagai pembuka keburukan. Maksudnya, selain Allah telah bagi kita ilmu yang benar, kita sebar-sebarkan. Mana yang tidak baik itu kita cegah. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada jenis yang kedua, yaitu Allah jadikan dia sebagai penyebar ajaran sesat. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat, cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita ikuti atau akhiri dengan doa. Ya Allah, ya Tuhan kami, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami sebagai orang yang Engkau beri kebaikan dan kefahaman yang benar, dan selanjutnya menjadi penyebar kebenaran kepada orang ramai. Dan kami mohon perlindungan kepadamu, ya Allah, daripada Engkau jadikan kami orang-orang yang menjurus kepada kejahatan, malah menyebar kejahatan di khalayak ramai. Na'udzubillahi min dzalik. Ya Allah, ya Tuhan kami, angkatkanlah dari kami COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran kami. Khususnya angkatkanlah COVID-19 daripada jemaah kami dan keluarga masing-masing. Sebab tidak ada yang dapat mengangkat bala, wabak dan COVID-19 kecuali hanya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan baik, dan janganlah Engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.